Biz Verhovnıy Radada qabul ettik. Bu böyle bir postanovleniye, bu işğalcilernen basılğan yerler, Rossiyanıñ basılğan topraqlarda saylavlar olmaycaq. Şimdi olar tırışalar bu postanova deñişmeler kirgizmeye, demek ayrı bir anda saylavlar işte aylandırıp çevirip, işte az olsa da anda bu saylavlar keçirsin. Şimdi aytmağa da inceletmeye vaqıt yetmez eken. Da, vaqtımız da yoq, bir-eki daqqamız bar. Dün men de oldım efirde, mudrıy reşeniye degende bu Kravçuk öyle söyley, digerleri komandadan söyleyler. Mudrıy reşeniye anda birden bu ayvanlar andan çıqıp ketsinler Rossiya, bu kordonlarımızın, sıñırlarımızın yani Ukraina başlasın baqmağa, soñ bunı mülkün bazı bir çeşit yolları qıdırmağa da anda vaqtınca bir dene akimiyet qurma, soñra bu bu akimiyetke diger küçleri qoyma Avropadan, bu goluboy kaska deyler, beraberlikte anda çalışmaq içün. Soñra mülkün saylavları yapma, amma Ukrainanıñ qanunına esaslanıp. Qalğan mudr reşeniye olarnıñ tarafından işte naz etip da sıpaqlap uydurıp bu Ukrainanıñ, ayıp da olsa, yahşı aytmaycam.